Pessoal, sta na Festival di Paz, es evento, primeiro dia esta ta termina. Neva, mo ku xinti sta na es ambiente li? Na paz, leve, ben, cozinha estressado, suma ba casa, sabe demais. Kela que é a intenção. Uh, mo ki bu atxa di evento? Pa torna faze terceira edição, segunda, quarta, quinta, foi muito bom, artistas diferentes, ambiente calmo, um ambiente que nunca está acostumado, nós em 2000, assim. Yeah. Hoje é primeiro dia, manhã é segundo, outra manhã é terceiro, ainda está faltando mais 12 dias de festival. Tem algum artista que boia na cartaz que te ganha hoje? Mayra Andrade, nunca é. tatua, sempre foi meu sonho hoje a Mayra Andrade. Então a minha também trazia, mas meu último dia certeza não seria muito mais sábio do que hoje. Então o sonho está a ser realizado, além de paz, está transmitiu esse, esse privilégio de realizar o sonho, ou não? Se o você manda põe um soladinho assim da tua Terá que Ok, então aguarda. Yeah. You may say I'm a dreamer, but I'm not a man. I hope someday you will join us, and the world will be as one. Ok, no bem, no evento Festival pela Paz. Hoje no primeiro dia, mo ki bu xinti, kuze ki fazeu bem Tarrafal? Tarrafal é sempre um lugar de bem, Yeah. né? Já a paz em si já reina na, naquele espaço. Então, é, o festival é só um, um pretexto para o bem mais certo, Mais certo. né? Então foi um primeiro dia de show, uh, show serenidade, mas também show uh, uh, no cabo, com show agitação, o que está que tá falando, coisa que não se te promete amanhã. Então é aquilo que se te espera. De que continua sempre assim, não te acredita, mas esse festival também traz um, um brisa de mar, sabe, para nós tudo. Valeu para o resto do mundo, né? O único que você precisa de, de paz, assim, né? Pessoal, hoje você tem o privilégio de entrevistar dois alguém ao mesmo tempo. Não sei se eu estou a chamar nossa amiga ali, e tem um, algo interessante nesse interior, cá. Ah, de cartaz ser rico, tem algum nome lá que, tipo, te, te chamou mais atenção? Uh, gosto de cartaz de, de forma geral, uh, manta fla e é sempre bom hoje a Mayra Andrade e na Cabo Verde, um artista que está representando lá fora uh, tão grandemente, mas também uh, Mário Lúcio, uh, Chico César, que também de, de Brasil, uh, mas também e tudo que ele, uh, artistas cabo-verdianos que está ali, que está trazer, coisa que é necessário para fazer, isso também é importante. Portanto, está, está ansiosa para ver que esse aqui é um coisa, mas também que esse aqui não é coisa, por cima hoje foi show, foi show uh, descobertas assim que nunca sabia, artista local de ali, um, quem gosta de show. Então, portanto, é, está a ser um, uma expectativa grande a nível de que esse aqui é um coisa, mas também de ser surpreendida com o que esse aqui não é coisa. Boa. Então, pessoal, só para nós, nós que ainda cabem e nós temos motivo suficiente para bem aproveitar aqueles 12 dias que falta, que assim, onde que você está bem celebra paz com nós, eu sei qual é, obrigado pela paz. Já pessoal, nós ali na Festival Pela Paz, Suzete foi aquele primeiro artista que vem à África com chave de ouro, ele que é da casa, então que tinha alguém mais assim melhor para abrir esse palco de Festival Pela Paz. Su, mo que se sente? Não se sente Ave Maria, tinha alegria para morrer, é uma honra, primeiro vez aquele festival, grande festival que fazeram, foi convidada para abrir palco, aquilo já é alegria imenso. É uma responsabilidade ou não? Também é uma responsabilidade, então espera, mas vamos fazer bonito, pessoa não chamar de novo, tá bem. Su, você num palco que você entra várius artistas, não só nacional, mas também internacional. Sta ben pessoal, artistas di otu país pa ben celebra paz ku nos li na Tarrafal. Kal ki é sensason di sta na mesmu palku ku grandis nomis? É, pa mi é, é un sonhu, né? É un sonhu pamodi alvês dja nu, dja nu, dja nu kóre ku bon ladera, mas sénpri óki nu konvidadu pa kel palku la, nu ta signifika ma dja nu faze kuza ki é nu odjadu, ki nu faze bon trabadju i kel-li tanbê pa mi é un spiriénsia. Já já N ta ben obi-s ta atua, é un grandi spiriénsia pa mi. N ten serteza ma N ta sai di li Ku muntis kuzas novu, ku txeu kunhisimentu, kel-li pa mi é gratifikanti dimas. Kela ki ta konta pa artista, kel interkambiu rei di bon speriensia. I bo é un artista ki ta kaba pa mistura un munti artista na bo. I bu da prova isu na palku. É várius stilus, é ka so un jéneru, é diferentis stilus. Bu sobi viaja i ben, Público vibra ku bo també sabi ka Mina, di undi ki ta ben tudu kel talentu li? É ki mi N gosta, mi N gosta agrada tudu. Ami si N ata kanta pa nhas públiku, N ta kre agrada tudu, desdi pikinoti pa más grandi. Pur isu ki N ta da poku di un, poku di otu. N ta da un kuzinha pa kel-li, un kuzinha pa kel-la, ki N ten serteza ma tudu algen panha un padás ki agrada-l. Pur isu N ta kre, N ta kre, N ta kre kanta tudu stilu, pa tudu algen ba kaza satisfeitu i filís. É isu pesual, nton eu sabe Suzete na palku di Festival Pela Paz, kre sabe más del? Ba pesquisar na YouTube, li meio tem várias músicas e está mais música para bem. Ô nosso? Coisas fresco na arca. Gosto som está na palco, eu sei qual é. Essência puro, bu fé e a esperança azul cinza. Promessa sabe de amor ku desejo di dentro pa fora no silêncio. Yeah, yeah. Bom pessoal, nu sta li Dja nu ten partisipason di Zula Alves na palku Pela Paz Show foi inkrivel Sabi minis bu raporta es kurti es kanta ku bo tanbe I pa bo mo ki show foi? Yo, foi, foi dimas, yo, credo E, e sima bu fla, N xinti, N interioriza mesmu tudu kes momentu, kel enerjia, kel konekson Nton, foi inkrivel, inkrivel, sabi dimas. Nu odja ma bu traze dos múzika ki ta faze parti di bu prósimu trabadju. Isu ker dizer ki bu trabadju sta prósimu ô sta un previzon sen data? E modi? Sta sen data, ma dja nu sta ta trabadja, dja nu sta ta kria. N ta kridita ma já já nu ta entra na stúdiu pa xagua. Bunitu, bunitu. Zul, dja nu sai ma tanbe dja ten pizadu alguns palkus, non so na Kabu Verdi ma tanbe fora. E oji nes palku Pela Paz é un atividadi ki sta na se primeru edison, mas tanbe é torna-l internasional, é ta ben ali artistas di otus país. Modi ki é faze kel konekson i sta nes anbienti li? Yo, é sabi dimas, troka di speriensia, troka di enerjia, konxe pesoas ki nu ta oia so na TV, so na so na telas, nton é sabi sta ku kel kontaktu pesoal entri entri artistas, entri kolegas i tal, nton é inkrivel mesmu. Sabi dimas. Hoje primeiro dia, tem mais dia de festival, kuzê ku ta fla pessoas sta na casa ki inda ka ka ben? Bom, nhos tem ki ben, nhos ben, minis nhos ben, nhos ben junta ku nos, nu ben divirti, nu ben pasa sabi, na pasa um ambienti super trankuilu, super sabi, nton nos tudu nu ta sai ta ganha, nhos ben, nhos ben! Boa, então kel é Zul Alves si participação, obrigado Zul. Sucesso na bu carreira. Obrigada, obrigada a mim. Marinheiro, o dia ka ten meio dia E ten só madrugada Mesmo assim é midjor ki tempo mau. Nu kaba di asisti un grandi konsertu i pesoas ta fla ma é primeru bes ki sta ta asisti un artista el so ta faze un show magnifiku. Nu sta fala di Kira, foi sabi i tudu pela paz. Kira, bo, mo ku xinti? N xinti txeu emosionada pamodi kel poema é di nha pai i é un poema ton antigu i N xinti emosionada di sta na palku, di sta ku nhos na Tarrafal, un konjuntu di kuzas mutu bunitu, mutu intensu, pamodi mi é intensa ka. Nton foi un foi un noti fantástiku pa mi, foi fantástiku. E es iventu Pela Paz ta krega un nomi ki ta na mundu ki nu sta ta travesa oji, kuandu mas pasa nu ta xinti midjor i nu sta ta di Tarrafal é un apelu ki nu sta faze pa restu di mundu i bo ki apelu tanbe ki bu ta fazeba? Pa restu di mundu, klaru ki é pa nu fika tudu en paz, ma mi apelu ki N ta faze pa tudu algen ben pa Tarrafal, manda paz! Sim, no, Na no, paz. no bu ta fla ma bu faze bu, bu infância entre Somara, Tarrafal, Sim, sempre sim, praia. sim. Yeah. Ah, e bu fla ma Tarrafal tem pessoas más, ka sei, bonito, mas assim. A mi N ta atxa ma Tarrafal ten algen más bunitu di Santiagu sta li na Tarrafal. Só algen bunitu! Wow. Lindos, nhos é lindos li. Bom, Lindo di dentu pa fora, fora tanbe. Pessoal, ka nhos xinti inveja, si nhos xinti nhos ben pa Tarrafal, É nhos ben klaru. akolhe un poku di nos É beleza, ka ka? só beleza, kel beleza li di gentis di Tarrafal, para alén di nhos ser perfeitus, Yeah. nhos mididas, nhos tudu kuza, nhos ten un luz, un pureza pa dentu, kel li ki ta poi nhos más bunitus. Nton kel-la pa ka dexa mexe. Yeah. Pessoal, dja nu tene artista na palco, nton evento ta continua. Kira, obrigado pa bu momento. Sucesso nu ta Obrigada desejaba. mi. Thank you, thank you, thank you. Dona Wow. Tarrafal. Nice. Dentu mi é ka normal Di loku nos tudu ten un poku Ten kre ten forti kre Ten gosta txeu go ten kel-li Dentu mi ten un Diós xintadu Sima mininu dianti spedju Ta pergunta ki mistériu Ki mistériu é amor Ta pergunta ki mistériu Ki mistériu é amor Proteje-m di tudu mal ki ben Proteje kes ki N ama Da-s forsa pa es proteje-m Guarda nha amor pa kurason ki merese-m I so pa kes ki merese-m N ka kre pertense ningen ki ka pertense-m. Li na palku di Pela Paz, Edian kaba di dixi gosi li i dexa públiku ta pidi más, ta pidi más, ta pidi más. I Ed, bo mo ku xinti nes palku li? Man, ten un feeling ki N ta xinti riba di palku ki é N ta sai di la, N ta entra na un otu lugar ki N ta sta en pas, N ta sta ku uma forsa, ku uma vontadi, ku uma mural, bu sta ntende? I gosi li N ta volta pa realidadi, óki ki N txiga li di baxu li N ta volta pa realidadi. Foi bon, kel é nha opinion, ami N xinti sabi la di riba, bué. Xinti sabi, N ta spera ma, mano, N sta djuntu, N xinti uma sabi. É nós, nha mano. Tem bom, depois tem benção, irmão. Ya, foi, foi, N xinti sabi la di riba, ya. Mano, campeão, obrigado. Física quântica. É nós, é nós, é nós. Na plateia si ben algen la ki bu ta inspira, ki bu ta, ta idolatra e bu inicia ku un kantiga di sel e oji e poi di pé pa aplaudiu. Mano, mo ku ta xinti kela? Sim, Marilu sempre foi um referência ora ki bu ta pensa na criatividade, na música, na, na escrita. Um, e sempre N tive vontade di cantaba kel música dentro mi, ki kel parte cantado é di, é di, é el ki escreve esse música, pa mostral kuzê ki N complementa ku nha, ku nha forma di cria também, ué. E recebi um ovação di sel e, que é espetacular, sim. Mano, nós também não gosta, mi como público, N staba lá ta, tipo, como pessoa que sta li ta trabadja, ta faze vídeo, N staba lá ao mesmo tempo ta acompanhau pamodi ki N konxe algun di kes líricas. E bu xinti ma ma N skese algun parti? Su ki N ta foi kal. Ma bu bu da logo, bu da logo, ma tipo, vermelho também pode ser, pode ser guerra, né? Un contradição ku fazel, mas público ka ta percebe. E kela ki é artista também, bu sa ntende? Faze com ki bu ka para. Bu sabe da volta por cima. Mano, hoje Festival pela Paz, nu sta num evento ki sta traze grandes nomes a nível internacional. Yeah. E bo dja txiga di pisa palcos também a nível internacional. Ma primeiro vez que tipo, nu sta ta fla tipo, ki es eventu sta kontise na Tarrafal e sta ta ben ku es pujansa Yeah, di yeah, mano. yeah, yeah. Modi ki é pa bo sta li? Bro, é uma, N sta uma feliz pamodi li sta um, um conjunto de pessoas criativos que é pessoas que, que mim ta considera referências na ses área de criação, você entende? Então sta li na meio desse significa ma N sta fazendo um coisa, ué? Yeah, então N fica rei de contente de receber convite de sair, de subir palco, de toma aquela energia, de dar aquela energia. Ok. Yeah, troca sincero, troca verdadeiro, ué. Ok, un pergunta ki ka kre kala, quando ki Edion ki ta lansa un álbum? Mi tanbe N ten gana sabe, yo. Ma só tempu ki sabe, bu sabe, pamo nen mi N ka ten kontroli sobri kel-la, pamo ta dipende txeu di nha stadu kriativu, di kria, i N ka ten kontroli sobri mo ki N ta gatilha nha nha inspirason, nha kriatividadi. Ma dia ki fladu é dia ki sa lansa i ki N fla ma sa lansa, pode pripara ma sa ben algu sinseramenti brutal. É nos. Já é konhesidu. Diego, obrigadu pa pa es bu prezensa, ok? Ta deseju susesu. É nos, é nos. Pessoal, nhos kontinua ta konpanha. Pela paz. É nos. Nha mano, tudo power. Sem colé. Let's canta. Cabral ka morre, Cabral é grito ki di mundo. Cabral ka morre, Cabral é grito. Xintoni, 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 Xintoni entra, kunpanha un banda inkrivel di instrumentistas i bu faze es públiku tanbe kanta ku bo. Kal ki é sensason, Xintoni, sta nes festival? Acho que ali é, é a realização de um grande, grande sonho, sonho. Nunca fazia ideia, nunca, mas estar num festival de aquele, de aquele dimensão ali. Você tá Que ele só com uma luz acontece. Sim. Exatamente. Tipo, é tipo que acabar para pa, pa outro resto do mundo, mas o resto do mundo já chega na nossa. Nós estamos a falar um evento internacional que te traz grandes nomes de música e Xintoni nesse palco também e fazer esse brilhante show pa público que conheceu direto, que se me, uh, e que as músicas que buscou, é vos música preferida, mano? Não gosto de que as músicas, não gosto. Tanto tinha um que que gosta de uma que já cantava antes de um, okay. nunca canta. Ah, mas que as músicas tu não gosta dessa. Uh, Xintoni já não já não ainda ter muito aquele show ali, mas também me emociona. É, é. Que assim, uh, uh, e que as pessoas que cabem ainda, flas lá, você que flas. Que esse Que estão na casa. Ah, que estão na casa, penso bem, mas até perde, mas uma coisa que ele que está contíssimo, porque é a primeira vez que eu na Cabo Verde. Festival pela paz, primeira vez. Yeah. Portanto, é, penso bem. Ele bem xinta, penso aprecia músicas que bali. Certo? Obrigado, Xintoni, te deixou. Muito obrigado. Vai descansa. Ok, tá bom. Obrigado. Ainda não sabe a pessoa, não te continua. Bom pessoal, gosto de ali com Manuel Candinho, esse que é o instrumentista mais respeitado de Cabo Verde. Está ali na Tarrafal, está brilhanteando com sua uh, musicalidade, muito sabe, e pessoas gentil bem na sua onda de calmaria. E também houve um momento que Xintoni sube também para aquele cantar no público. Uh, Manuel, para bom, mora que está nesse evento que te carrega uh, nome de paz. É, esse evento começa hoje, hoje é primeiro. Sim. Mas esse evento tem que continuar, porque hoje em dia está a falar um pouco de paz. E então, repara, olha, tanto bandeira escrever do paz, escrever do paz, de certeza, o mundo inteiro já olha isso. Hoje em dia, com forma, com rede social. E então, e me estando ali, nesse ambiente de paz, tá comemora a paz, tá transmite paz, é a maior alegria que pode ter. Então, na opinião de Manuel, esse evento que está acontecendo está propaga, então é, tem uma dimensão maior, isso é, é também está lastra e é só aquele apelo que assim para pessoas sentir e para, também para celebrar sempre. Claro, muita pensa mesmo que fica só na Tarrafal. Certo. Muita pensa mas dali pouco tempo vou ter para América, vou ter para China, para tudo cá. Porque conforme falei aquela hora, o mundo está clama para paz, mas falta de algum lugar para transmitir paz, para impor a paz, para poder espalhar, porque não tem que ter paz, nunca pode ficar assim, mas não está. Então, paz tem que andar no mundo, porque é isso que o mundo merece hoje em dia. Muito bom. Pessoal, conversa com o Manel Ganinho. Bachar se subir palco, não vai sentir também. Manel, obrigado, desejo sucesso. Não vai aplaudir Bachar, porque Bachar é muito admirável. Não vai aplaudir. Então não é. Parabéns por mim, hoje um gajo de parabéns. Parabéns por mim, o que está a esperar nada Sabe, sabe, sabe. Sabe, bom show. Pessoal, gosto de com o Bachart, ele que vem ficha esse primeiro dia de Festival pela Paz e é ficha com chave, mano, um chave bonito, que assim, uh, que te leva pessoas que ele power para acreditar nesse, que assim, e para dar motivação para sair de socorro e para brilhar. Bachart, para bom, mori que está num festival que te carrega nome de paz. É uma missão, deixa-me dizer, um cozinha difícil de acatar. Para nós tudo servir que é para contribuir para a ausência de paz. Então ele é sobretudo também uma reflexão pessoal. Antes de o trabalho como artista, é aquilo que vou te fazer como pessoa para trás ou para contribuir para a paz de, de, de boa, deixa-me dizer, de boa extensão daquela pessoa do lado da lá, até. É, por isso um gajo de mal como missão, um belo trazer aquilo que um gajo sentir que poder passar, que é aquela energia positiva, fazer pessoas acreditar nessas potência, nesse potencial, até, e acho que funciona. Funciona lindamente e a conexão com o público uh, dá resultado. Uh, tem que fazer público levanta, para canta com o bo e na final eles aplaudiu. ku mestria sima bo faze kel show li tanbe. Oji nu sa ta fala di Festival Pela Paz, é un iventu ki na se primera edison e ten un karáter grandi tanbe, é un iventu internasional, nu tene grandis nomis di múzika non só nasional. Pa bo modi ki es sta na un iventu du tipu ki ta karega kel asin tipu kel enblema i traze kel pesoal di diferentis parti di mundu pa sta na un parti? Primeru koza ki un gastu di mensiona ki txa-m txeu é kontenti é o fatu di bo ten un diversidadi artístiku li grandi. Nton, ma kandu ti faloba artístiku, N ka ti faloba só di múzika. É klaru ki kel konponenti muzikal el ta li ben diversifikóde, ma N kre fala tanbe di tudu kes otus disiplina artístika ki ta li, bo ta tudu kes koza ki N ta put juntu, ki é pa faze sentidu juntu, bo ta. Nton, kel-li é un primeru aspétu ki N kre mensiona, es tal diversidadi ki é ki un ki às vezes parse komu un koza é ki ta kontribui pa auzénsia di pas. Ma diversidadi pode bo ten bo tinda mesmo ke N kre dizer mi abo te te entra te entra na na debate às vezes na auzénsia di pas pamodi no ta oiá monti forma diferenti. Bo te nton ten es diversidadi li reprezentóde através di arte é un koza bunitu. Ma tanbe un gaju ki. Ten ten ki mensiona na tont grandes nomes de músika nasional e internasional é ki ta li. É un honra bo sta na num palco que, que tont gente é, de nome assim grande, mas também é nomes que já fazem esses caminhos e nomes que ti devem fazer esses caminhos. Até é, um gajo está a ficar cheio grato de poder partilhar um bocadinho de arte é, nesse mesmo palco. Bom, nós só não temos a agradecer bastante por o momento de estar conosco, está público que quer tirar foto com o Bo, uh, não deixou aquele momento também para interagir com uma pessoa que esteve lá, ter o aplauso. Obrigado, obrigado. Sucesso, mano. Thank you, thank you, irmão. Pela paz.